Chrystus mówi o zburzeniu Jerozolimy, o zburzeniu świątyni. Chrystus mówi o tym, abyś zburzył to, do czego jesteś przywiązany. Chrystus mówi dzisiaj do ciebie, abyś nie przegapił łaski. Łaska przychodzi w czasie i w miejscu. Można ją przegapić. Nawet jeśli za tydzień, za miesiąc, może za pół godziny przyjdzie taka sama, to już nie jest ta, która przeminęła. Chrystus jest tym, który nie chce, żebyś się lękał. Subskrybuj po więcej i niech Pan Bóg ciebie błogosławi.